mātou la ngona ina lo mamalu le ali ia le mea nei. Whai lava oe ma whaamanuianga yo mātou loto ia sa uma mātou te o mai ai. Ma mātou tāpuai le ali ia ma mātou osi taulanga i lau fio. Mātou whaaftaise loto wa e ngalue iai. Mātou whaaftaise mana onga o e angalelei ma whaafilwa. Au mātou mana aula mātou atua fio mai oe te wheta lai mo i mātou. A fio mai oe te momori lau upi o mātou loto. Ina ia whai ma whaamanuianga i o mātou wolanga. To tonu o mātou ainga. Se o lava i wala au na e wala wina i mātou. Whaatalusanga nganga pa ia lau whau unga i lau mea whai ngā luenga. Wana o se mea whai ngā luenga lava mo oe na e wala wina. Lea fwoi ue whao ngā ina i le nei tae au. Talo i lau mana ma lau whau unga nganga pa ia. Ai ule nei la unga le ali ie. Mātou te toi mo moli a te oe le vi inga o le wha manu ma le wha le tanga. Mano mātou a nganga whaaftai tele a nganga pa ia i lau sosoani. Ai mese o lau wha unga. Tu mau ia te oe e su le vi inga e wha wavau. I lou lava suafa. Amene. Amene. Ia te avistato pate e via ila li. Praise the Lord. Umi se whamatalanga nita e aua, te tau na umi. Amen. Se awanoa, mawalunga la nei e fia momoli tuisia nganga whaaftai tele, ia i le sunga il whailau tusio le tatou pulenga, ia po le sunga il whiangainga, ma le whaletua, ia ona o le awanoa. E le eise manatu e maua sa ua awanoa whapene neva yasu. Praise the Lord. Ai whaaftai atu i au no le awanoa ua whaangaina i fo ia. Lau tangata fia o ngā mo le atua malono whinangalo. Nau ta inga ia whale au whainga luenga. Whia lava e anga i ai o nau ta inga ina ia aveai mātou ma whaamanuianga. I to tono le ainga o le atua. Ia. Talusia pe ua whailo u. Lau au nanga ia te oile neiva yaso whaamanuianga i lo ainga. Ia, se i o lava i te tono le whiau man ngā luenga le atua. Mo le whina nganga whaaftai pa ia man mamalo le tatou e kalesia. I lo tau anga le lei mea uma lava. Mea sa tau foai. Ia o le te talo, ia anga le tele le atua ma whamanuia. Aua nei ma vaela na whau unga i lana au auna ma le whaletua. Ai mese o lana whaamalo longa pa ia. Ia, se i o lava i lau whai ngā luenga. Ta māmatina mātutua o le ngā luenga le alii. Ia, ai mese le malosi o le kalesia i tupulanga o tamo mateine. Ia, se o lava i whana witi. Praise the Lord. O fia fia le lita au whapeale. O sauni mai malo solo tu lou. Whapeale o saula asaini le autograph o copy Brian i lo solo. O whapeo copy le wa sau e tai tai atu le mafutanga. Praise the Lord. Ia leo si o uso vai losa. Whaftaile e kalesia lo o toa tele nisi sa o tauina i tono le malayo ilo i longa ia pol tato lau mua i tafuna. Ia i lava le talitonunga i tono le nofoanga. Ia o le kalesia e toa ia tama whanau ia le kalesia. Ia o se kalesia malosi. O se kalesia manuia. Ia i tu uma, ia e lango sua i au auna, ia malfe au mana ngā luenga reali. Ia, whatalofa atu tua whina penina, amin. Ole ainga lea reo tu, ele matou ngā luenga iaua, la ingo ponu suia, ia, whaftai reo o mua maiolo tu mau tono le au mana ngā luenga lea tua. Ia e mo ia o lea e neire, le tu nu malu ia e misi asi matou ngā luenga ia ua. Al matou e kalesio to atele yo ta mama tina matutua. Praise the Lord. E peo i lātou ia e whautua ina ma ua masi o tō ngā luenga langa e mu alvau. Io e moto fo le mafau ia e peo o lākou ia e kake matua ia i teimi whainga tāle fe au male. Mana ngā luenga le atua. Amen.
Ia. Salo la mo se fai sa kalas kas. Praise the Lord. Ia su engana. Na fai atu i Amerika Samoa. Mai ai leo sui mai Samoa, te mi Samoa mali. Sui o tamiti Samoa latu nei Amerika. Ia, mole su engol tu langole. Ngana fa Peretania. Praise the Lord. Wo la fa solongo su enga ile. Va enga foi leole. O ngana pole fa Peretania le. O comparison and contrast o fa tu sanga o mea. Vala au lole. Sui o tamiti tia onga me Samoa sawe. E failanga demonstration. Sau lole tamiti Samoa ya manga mai tolu. Ole ma la po amale. Ma fe lolo ma tamai ma failanga demonstration. My biggest. Ia paki uma ia. Ofisa wa onga ma ko akele wa saole fa tu sanga. My biggest. Ya uma watula manol tamiti mai Amerika Samoa. Saulero kamiki manga fasila au tolu fatulanga fasila au dunga lau failanga demonstration. My tallest. Ya paki kan. Paki lo ofisa wa onga banga ya demonstration like ikira. Wolte me suyale tamiti onga Samoa ratu ne state suya to America. Ratu manga spoon e kol. O le teaspoon, ma tablespoon. Ya ma spoon foi lele sa ve wele. Spoon ke lele fai me ai. Fai le langa demonstration. Spoon, spooner, spooners. Praise the Lord. E ele te mi pe tau fa pe na fa tanga. Tatou te alua, ala vai enga fa tanga. Ka ko kele malama. Amen. Lau fai aku i lau whangau kongon mako kalwo. A e ngangu mai akia. Ia i rofa kulanga lau ngangu. Amen. Awa ke vai mai wau leu porunga e ngangu mai le akia. Praise the Lord. Whaftai rea tua no lana wha malo longa. Malu lu kere ko wahu. Tau sanga yo no tua no sau ai Alaska mai au tu lo se kau fai o vai. Tolu masino tati e tia fa lo kere sa vat. Mai ka ko ngol fam ol fo mai. Ele fa le kongu se ivi. Ai masalo ya. Mo ngai fa le kongo wo ngai masalo os kan ka fi malulu ko sa o kan fangu le nga ka alo e fangu me ma fu anga kongo wala nga afa fa ile tu o le wo ko lu o ya so ni le maru o fa maru lo o le praise the Lord ko vai fo ya fe wa i solo yo si ero mal auta koma mala ko check. O ia fero roa nga ro ka fo va ma ngai ke le maru o fa ya ko ma ko fa la va mai ngai to ya ina ngai ro ma ko su mai la su ngai ko ngole maru fa ko la va ngole le ya le o ke ma ko ya fa maru o ya ngi o ke roa ko fo yo ia ko fo ya ka ko le ili kapit. Amen. Sur la tusile e per refitu. Fai puelua suma lima. E per refitu fai puelua suma lima. Ia, tato fai tau fatasi fai puelua suma lima ia. O le mea foi lea e mawhai ai ia te ia o na whaola pe an lava ia te ia. O ie whalatalata atu i le atua ona o ia. A wao lo o soifua pea ia e whautua mo i nātou.
Kako koe whai kau i foi polusu malima ia. O le mea foi lea e mawhai ai a te ia o na whaola pea lava i e whaalata lata atu i lea ono o ia. A wā o loo soifua pea ia whautua mo i lātou. Praise the Lord. Fia tala noa ia te oe i se au whaingo fia. Wa toe ao le ali toe tū le tātou whamoe moe o naso ne. Toe pau ale o le tali o tātou tangata, ma le tali o tātou ainga, ma le tali o le ngā luenga le atua i o naso ne. O le tātou ali toe tū. E iei le mafuanga wa uwhapi ia tu iei ma le toe tū i whaswai tau lea. Amen. Masalo e o iei pēr tātou whasolo solo le tātou launga. Langa o tele o lau keu isiano e ngata le lātou waai i le maliu o Yesu Keriso le sātau. E moni o le fatu lea o le tala le lei. Maliu o Yesu Keriso ma tāpena le whaarutanga. Ai o le tua sivi o le tala le lei malona malo sianga. O le aso na toe tū ma ia Yesu Keriso. O le toe tū manu malo o Yesu Keriso le tuunga mau. O le tua sivi lea o le tala le lei lea tātou te moli mawina. Lea tātou te tala ina. Lea lo tātou iai nei. O le teimi na tusi e pelu. Teimi o lau uruai kerisiano. Tangata i utaia. Na sawa ina. Teimi o whainga tā. O ui ei uruai kerisiano le teimi o sawanga Roma. Lono winga e leo se teimi i whainga o fie. Time of persecution. Teimi o whasalanga ma puapua ngā. Teimi o le lulu ingo lo lato whatu atua. Their faith was shaken. Wale mautonu po le tala le lei, po le whaaro tanga, po le foie a wauna ya Roma ma le lato pule. O le teimi o le leai o se whamo e moe. Teimi o le whememe ai o le au kerisiano. Whesiri aisa ua sawa ina. Wa mata na tau sa ili anga ma papa e tapu ai ma se panga noa se i whai tau ai se vaenga o le afionga pa ia le atua. O le mafuanga nga tusi el tusi e pelu. O le mafuanga le na nofu el tusi tala e pelu ma tusi. Se i kali whesiri e lua. O le aea se mea o le au whaia. A o ai foi o le au walu iae. Ina wa lulu ina le fatu atua. Ina wa wheneme ai le whamo e moe. O le malosi o sawanga. O le iloa le tangata kerisiano po le a le mea le a whai. O le iloa le kerisiano a wai o le asuru whai ai. Pei ale tusi a Roma pe o le mato whai a onga inga. Oli le whamo e moe. Ono sai il puapua ngā. Fina finau le tatalo. O le tusi e lei tusi inga. I se e kale sia po le aria se pe o tātou. E ma ngai o kako fusiua. Ma ule lei o kako pelaue. Felangu langu ai o kako folinga. O le kusi nga kusi. I le au kerisiano. O lo whafsa ngai ma le mato le peru. O lo sa ungi le afi. Ma ngai yaku le whale pui pui. Anga kusi ai le apostolo. I ngai e kapenga le whamo e moe lea. Oli le whamo e moe. O lo sai pua ngā. Fina finau le tatalo. E whape ngā unga le kusi ai peru. O le kusi se koe ka penga ai. Le whamo e moe ma le whatu atua le kerisiano. E au le tusi ai pelu. Le siri ese o Keriso. The superiority of Christ. E tala no ye tusi tala e pelu. Au whea ngai e lau kerisiano ma whainga tālea. Ngā mga au kuskara e pelu e kilo. I le maua rungo o Keriso ngai lo meia. Siri ese o Keriso ya ngelu. Siri ese o Keriso ya Mose. Siri ese o Keriso ya Arona. Siri ese o Keriso ya Yosua. Siri ese o Keriso i Faitauranga. He is greater.
The superiority of Christ. O ame o mai o langa. O ame o sufai ele tavala wina. O ame kukupu kongo kainga. O ke mga kaulai la wai. Ina siri eso kariso. E siri aku ngai lo meye o mai. The message is very simple. The Lord is greater than our problems. The Lord, the risen Lord, is greater than our trials, persecution, adversity. E siri ese ake riso. Akongu ka kokele koe whafsanga I mana makor peru. Akongu ele koe kuinga ka kou masasa I kongo whatpui pui. Akongu ele koe whaia ka kou mamata anga lalangi. Iko kongu arena kikele. Ai ai foi vai no lo sawaina yo tatou tangata. Praise the Lord. E ai me lo fai ma avenga. E ai me lo fai ma fa fita uli. E ai foi me lo vai temile o fai ma fai ngata e tatou. Temi fa pena e tala no tu spa e me lua. O aso ngata ai mai mua e tupu tele e malama. Longa lua sawa ila mi olanga. E alang sawa la mi olanga langa o mawa e malama tangata. Amen. Aves ka ko pati e veleri. Fia tu e fa marusia le tatou tu spa ia Samoa. Faya mai ku spa ia la unga sa. Le mo se file mo ta ia la unga sa pe aru tu spa ia. Praise the Lord. E tolu vaenga e tala no e tu si e peru. E tala no le soi fuo Yesu Kristo temi fa nga mai. E alang kala ngo e ku skala e peru langa nga e ka uma ia tatou le lofo le tu e kako. Fa menga kala ngo mai ia nga tama. Nga wa wai mai ia wala se ka fa ali mai ia le lofo le tu e kako nga. Se yo nga wina mai Yesu Kristo. Se fa ali mai ia le lofo le tu. Kala ngoile nga luenga fa taulanga Yesu Kristo se yo an maliu sa tauro e alang kala on maliu sa tauro e fa mauti noi le alofa leo le tu to prove God's love ye tato nga fa mau ngia lungo sa tauro inga wo fo inga longo so fua matutui mata ngai sa tauro se fa loya o mau le monio le alofa le tua e le nga le upu manutu Malona toetu mai tunga mau. Guarantee his power to save. Say fa mauti noa ya tatou. E moni le mana lave ayo le tua. Le mana na te lave ina tatou. Luka lo su malfafa po to su malfalo ye ngai. Fasi fa tau fa pe e moni ua toetu le ri. Truly the Lord is risen indeed. And money what try to let it. In the first fight there, matau mai tatou le money o le toetua Yesu Kristo fa mai wa fa ali mai tatou. E kolu vaenga taua e ma fai o kako kuua ye kongi o le vaenga mo e tala noa I le mano le li toetu. The omnipotent power of the risen Lord. Le mala leo le rito e tu e ma fai e o siri eso ia ngai lo sisi atangata. Omnipotent God. The all powerful God. E kauma ia kako. Yesu Kristo le na tu. He is greater than any great man as they fall. Langon manatu leo tangata. E yei tangata e piko siri aku. O nga mawa e mamatautia. Kala ngoi kei mo mose. Kala ngoi kei mo kurai ma ye Roma. Ma lea fai ngā malo. Nga lako mangaku kei mo Yeremia. Ma kei mo Isaia. Nga lako mangaku e mawa e tangata ia. Ai o koe pua Yesu Kristo. Ua wha mauti noa ye kakou. E siri esa Yesu. Nga I lo sisi a kangaka.
He is greater than any prophets in the Bible. E siri ase mamaua lunga aku ngai lo sisi a perfecta kuspaia. He is greater than Rome's power at a time. Siri aku longa malos. Siri aku longa mana ngai lo keiminga kulai mai Roma. Wai lava la se fainga malo e kulai mai keiminga. E le se fainga malo e kukusa longa mana. Mana mana o le atua le ka koki au au na iai. E le se fainga malo e kukusa langa kai ka inga. Mana kai ka inga o le atua toetu le ka koki au au na iai. In other words, you're in the right place. Saol mea ngai ke iai. Wa iei tono la inga o le atua, wa iei kongo whaorotanga le atua, o ohe o tangata wa saunia mo le ola e whaamvang. Bau anu mea ngai se sera o mea ngai whai. Amen. O whai aki a oele whaorotanga i yung conditions. O lisi na le conditions o le whaorotanga no whamatala ina ia oe. O le meta o le ola whaapa ina. Whaorotanga le atua e le whai e whaataalonga i vai. Praise the Lord. Whaotanga le atua e kui e maloko. E moni ua to e tu oia. O le upo le ora. It's the word of life. E a mai e ka kou wha moe moe lea. E whai loma e ka kou o Yesu le ora. O le vesi solo le langi e kau sua le ora. Ma fuanga ko nga ukele ia kalesia. Ma fuanga ko nga ukele ia. So se ko nga kan ko ngo la ka usai ni bo feo ia dola. Praise the Lord. Ai ola ko ku ia su Kristo ka ko ke mauti no ai. O io le ola. Ma nga ia le mul mo ia ni. O le we ia lo le tua we ate ia le ola fa. Amen. En whainga ero, ai leo i Yesu no orang. Awa kau mamafa aku wha mangaru mai au. Pare kau wango kau yang el menga. En whainga ero ku, ai leo i Yesu no orang. A misi Yesu no orang. Upu mungia, kene mo leo le whawa. E ngaka o le upole. O le upole ola. Pa o le upole rofa. Words of love. Whahali mei le rofa o le atua. Langa le ava ngole ka kei. O le se ava ngosa kaunga mo. An ka aufi le kua langa pokalama. Ai ka penga le ava ngole kalesia. Le ava ngole o le rofa tu no o le atua. Angalu loa tu lang pokalama ka kele mo la vangole. Angalu loa tu lang pokalama le ska vangole le fa va. Angalu loa tu lang pokalama le ska fa mo mo. Anga ka ofi le ku lang pokalama. Se ka kala la vangole mo luese. O la vangole kalesia. O la vangole lo fa tu no le tu. Ka ko kele ka alo la vangole la ngai ke me ka pugi la vangole. A fai toi o le to e tu tatou fa mo moe o siri esa ko luanga manga ko fia so ako ka ko ainga ni ta nga esa o foi punga do sumalima langa nate mafai he is able inga wo ko e ku Yesu Kristo tu nga mau wa koi lalo le oti, wa koi lalo ku nga mau, wa koi lalo le ngasala, ile keiminga koi ku ma ya Yesu Kristo, afai wa koi lalo me ye kolu, that means he is able. So se mea ku ako me ya, e ma fai ele tua le kako kia wanga ya. Kere ilo foi pula se mea lo ui hei oe marokai. Kere ilo pula se fai nga ka wo o ye langa e. E mo ye makango fie keiminga ya ele fai ngo fie. Ai lei se me fai tai le tu.
O ako kama ko kolu. Angelu ko kolu. La me ko spe ko le lea. Fa afele Abraham. Alu Abraham me povi foi ku ka ave ya. O manga malolo kama yo me le kama Abraham. Afe ila wava. Ma yo ila ku. Na nga o me ko fi. Me fa ya ku lo ko lua. Skemi fa pengi la ka sanga u lo sa pa yeska mikiki. Ala fa longo mai sa ko fa ie. Aka le finge pia amu. Pia amu kala kama yo long fu lo makua. Lo makua ia lo makua ko ma Abraham. Ma yo ha me la ma ko ma fa yo ma ku. A wole ma o ngalo ai ma o ko me kala ka fa se. Praise the Lord. Ola ka amu ala le lo makua sa right. Fa mai langa fasili fa mai langa fa soi kau e ia ese me fa kai dia ku. Amen. A fa uma ngongi fly povi fa mai fa afkaya pa so ko lu. Ana uma ngongi fly povi fa mai kala se. E ia ese me fa kai dia ku. Fa kwa kali e fa ngo full fasili dia. Ele ai fo ise me fa kai dia tu. Ele ai foi se mea e fai nga tai le atua. Ai se me fai nga kaya oi ele fai nga tai le atua. Ai se me wa fi wai ele fi wai le atua. Ai se me wa give up ai ele give up ai le atua ya oi. Ele ai se me e fai nga kai le atua le ka ko ya wa ya. Mareko yono. Olo fa makala kala mai kala fa ani le mana le atua. Mana fa malo lo el ma. Praise the Lord. Fingers full malelua kau sanga. Fe alungai mana mai. O le mai fo ye o se mai fa ngofi. Ka ke le fia fa makala ya le mai. Mai pun tot. Wala va nga me ke lo ai mai. A fa ye mai fingers full lua kau sanga mai. O se mai fa ngofi. Kako ke wa ile ngau finge fia mol malo longa. Fa me kala kuspa ya wa umatu ana mea. Umatu anga loa. Ole alo ile kaula sea. Pa lui foi sila. Ave ya ile loa. Alo ak bile kaula sea. Fa foi ile konfiki. Ave ya ile loa. Alo fo mai. Ave ya kupe. Fa mai wa umai fo wa makiva wala se mea. Ase sega nga ka ke oya. E fare kongo ko mkau. Awo fa longo le finge wa lui fo Yesu Kristo. O nga lwa ku le finge kama fa mai le lo ta ingo longo ka lava ingo yo pa singo ku pa lo of. Ele isi singo fa ya. Ele isi singo fa finge ale pa ku pa lo fo le lina. Na fa longo ka linga kala ave Yesu Kristo. Ke mi ka ua le lo. Ke mi fa longo le. Langa kupu lo fa tu. Ele kupu lo fa ko si amia. E kupu lo fa tu ongo le upu le. Sa foi la si fin, ele foi ngofie. Langa sa ngoi o Yesu Kristo ale mumu ika ngaka. La manga kuspa yo feta omi. Longo ina le ma se ava ngao. Le ma se me lua coisis. Ala fa ofio par fa fin. Le fa fin fa tu. Fa ofio ma sa lo per menga ku le yesis. Que le lo per menga ku coisis. Ala como fire fin. Se mo so ngava ngole ku pa lo fo Yesu Kristo. Fe si le cha wo ngoi lo e ma fire Yesu on fa malo lo ma. Praise the Lord. Awi se mai ya oi. E ma foi le rito e tu on fa malo. Ai se mai foi me fo mai wa. Le ko nga iskonfik. I lo fa tu. E ma foi le tu on fa malo. Praise the Lord. Lo ya te yale. Mana te moni kusia nga
e ka malo ngofo ku mau ayo ka tara mai ngofo ma sei lo ngakingo wa uma fili wa me ngofo kalepe amen ngofo me ye fa wa kang ngofo me ye ga ka Rako Yesu Kristo. Aka mo mai Yesu fa mo le o ke fise me ya mako. Kuri ya ko mako la fuala le. Fisi le Yesu Kristo ko rongo. Ala fisi le Yesu Kristo la ko la fo wa fisi ai fa ngo ase me pour le menga. Praise the Lord. On menga nga fisi le Yesu Kristo. Wa rongo. Mai o le ke ono. Ole ala wingo rongo ko ke le mako. Oh, rongo inga ele afe, ele sifuru afe, ele milionga, ele sifuru milionga, ele kilionga, whatever fai kau. Wa fai skero menga ko ya. Amen. Ai kio ale mo fai malo so fili wa menga ka fio. Praise the Lord. Kuri fa foi Yesu Kristo, le ko kele le ko malo. Wa uma ngo fa yakule Yesu kumalo ko fo ila yelo wai. Praise the Lord. Ko fo ila wai. Amen wai. Praise the Lord. Ai Yesu siwa ko fa ko ngai lungai. Ko fo menga lang menga ka penga le tu mo. Praise the Lord. Le mana e pule ai te moni manga fakula ye loti la finger ko inga ngoya ya iro ka mo ko inga mai dali e ke wa finger la alo ko le Yesu ke visa fa sala vei fo finger pun ko kolma fatula ye Yesu ke visa. He has the power over sickness, he has the power over demons, and he has the power over death. Leise me fa inga tai le tu. Ngai fa malu inga le masa, ngai ka fia ma fa file mur makangi. Longa winga euska ya ke ya me na tula. Langa fa yo ya fa ya, o ye pule foi, ele leise me fa inga tai te ia. He is able. Ai esi solo fa nga we fiu. Alo avideri. Praise the Lord. A fai wo ma ka penga yo le lo ko fa lo ai ka ngo ku ile amen a fai wo fiu do langa ma ka yo ai alo ka lo mo ma kai ku ile tu ile ai se me fai nga tai le ku. Our risen Lord, he's not a magician, he's a miracle working God. He's a miracle working God. Longa lua fa mai na te whaola pe lava. Continuous. Ole ngā luenga whai pea. Ole ngā luenga whai ngei. Ole ngā luenga koe whai kai au. Ole ngā luenga koe whai lisiaso. E umar kausanga whai a. Ole ale me renga ngā mai e kum. The availability of the Lord. Not only he's able, but he is available. E ava noa le atua mo i taua. Po le ale kaimi ka ke wala awai. O le ale kaimi le po ka ke kui ai. E ava ngoa le atua mo i taua. E wha ava ngoa le atua lo na taimi. Pea whai ka koki o aku i ake ia. A whai ka wha ava ngoa Yesu longa kaimi mo ka maiki. Ka ofi lau soa mai Yesu ku mai ka maiki o mai atea. A whai ka wha ava ngoa Yesu longa kaimi a pati mai o. Fama ya wa ke pisa mai Yesu, ola mela mga o ka mala. A fai ko fa ngo Yesu long kai bi le pere ko food. E ma fai fo Yesu on fa ngo long kai bi mo. A ves ka ko pati vi ele. Ma fai ele tu. O ma fa ngo lo no taimi. Mo ka ko. To telo tanga te ma mi sosan. Ke ronga e yer ke mele ava ngol fa fa mo amen e mau ki ngoa Trump se ase ava ngo mo
E fo ke me ala ku makai ko ai ngai le ava mo e. O ske me ke ala ko ya sol solo al makai le fi fa lo me ga ke ala ko kawa. Au Yesu. He's always available. Por le alava ke me ke mga mi isa so sang ya va no mo e. Pe ke mga ku fo ku lo po ma oi. O la le vidi foi fa la o le po. Praise the Lord. Ai vidi la ile ku ava ngo ale ku mo e. Praise the Lord. 24 hours a day, 7 days a week, 52 weeks a year. E ava ngoa pe o ia moi kako. O le ale foi ka, o le ale kinga, o le ale mamafo se venga ba sa fika uli. Au ke pole, e ava ngoa le li o le ola, le li toetu, na ke fa feilo ia, ma mai le malo longa bo kako nga. Because that's what we need. O le malo longa mai le. Fengo fie. Romans fulu su mal kolu. Mai wai un fa ina la to mo e vala au sua fo le. Ngal vala au ya. Fa leo ya, kau ya. Le me ngalo e manga umia. Amen. Long ko ka fa pu pu ko la kala mo. Long ko o lo so ifu. He's alive. Ele o mo sera. Amen. Ele o Elia. Ele o Yohane Baptista le ka kalngoa. Ele o Joseph Samika le kalngoa ka ko. Ele o Paula, ele o Mohammed. Ele o pura le ka kalngoa. O le ka ko kalngoa ya Yesu Kristo. Le alo le tua na baliuku ilunga sa tauro kangu mia ya to polu makoi ku mai. O ia lo soifu bea. O lo ngofo le ku ka makau lo kama. Fa mai le upol kusi. O lo ia faia le faiva. O le fau ku e lo kama. Mo o ma lo wainga. Mo au ma la fangau. Ma nga luanga le tua. O le nga ke faia le faiva le. A wai ko kasi al puluvanga. Ile va o le tua ba tangata. O le tangata o ke riso Yesu. Roma va lo mai. O le a sa ka ko upu nei mea. A au i tatou ma le atua wai fa sanga kau mai. Fa mai langa siri ma lo so le tutori a te tatou. Ngai lo fe lo i fa fo yo. Fa mai lo apostolo. Ele ma fai le oti. Ele ma fai le ola. Ele ma fai le onge, ele ma fai le motiva. Ele ma fai le mawalunga, ele ma fai le mawalalo. O nga fa ke se ina tatou. Ile lo fa tu no le tua. Fe siri aisha. Langa le no foi. Yesu Kristo yo nga kalange ma fa ku mo kako. Masalo e halanga ku ku i kemingi. Langa nga fa ku Yesu mo. Praise the Lord. Kai eri kulo wo kilo ka mau farai o lo ka ma fa ko amoya ngore se kupe ai le fenga rema luanga shokinga manga wa mai diskampangi ri fo diskampangi pa wanga luanga mi fa shokinga wa le yao. Praise the Lord. Ufa foi lá mar o câmara sole e o nga mai e mo se que so nga o nga mai ya se longa wo le ai se merka. Praise the Lord. Fala ingo oso la ko oso fa nga luenga se mako ai. Alo le fa la ina lo ko fi kalu le tu la nga luenga kele nga le wa ko taxi pe o la lo pua furia ko fa fo la ko inga ko alu taxi ai ngo fa la ina alo ka manga ave al fa. Praise the Lord. Alo fa la ina ko ma malokina ingo wa yangi dal mako ai ngai ko la ingo le tu ma mako lo ai a faye le ko fi vada ko kelo nga ko ingo so mako ai ngai le
Mako ai ngai papa i maua lalo i kua kero ngaka. Praise the Lord. Ai ngō mako i ngai ko kongo la ingo le tua. O le koe kango fia ka maat kero me. O li sila ka alengi o lo ka mame me pere kupe. Praise the Lord. Al ke minga suya i le tua. Fisi eisa. Langa nga faa avangoa le tua longa. Fisi eisa langa sa fautua le tua longa ka maa. Masalo o levan ka unga hatu. A masalo fa pe Yesu ta maa au saia. Ke loanga e faa lai. E o kira loka maa kai ki a kongon makolo. Amen. Langa sa faukua iai. Sa faukua iai Yesu Keriso lon ta maa. Ma o maliu mo ko inga rea. Ko mai se avangoa. Praise the Lord. Ke ro luka suma kolu. Foi mel malanga matai fia manga se fu ko ngol ko ala. Ai sa o le se fu. Me wal wakul maki le se fu. Fa li le matai. Ko luka usanga le se fu la aula. Fa mai kan ko ngol makai mai maule le wa ka nga va la aula. Kene lo pek fia pe ko fa mala mala ki min. Mai kolo ka usanga e ngofo le. Ai masau me o foia. Le se furu ai le la fonga le la pula o ka sa kolo ka usanga. Anga ru ngofo ya inga. Salo que feel breakfast at house. Praise the Lord. Kanga fa mai kala makai. Avese mai maulelele. Kau musu kau ku kala le ku. Manga ya ka ku kala le. Anga lu fa ngua. Mai kala ngulu fa ngua. Matai ku mai kia. Amai as kau sanga skasi. Si eu ko nga lue. Si o ngofu ko eli fa kali o lio. Mau avange ia ngio ka. Ako ki sa kau sanga re fu. Praise the Lord. Kangon mem kau ki o le la aulia. O la ia eu mai kongol ko vinga le ia eu ma mai sila. Ai wa fu o mala, pa wala la o le fu. Wai lo ala le fu la, ma lo par pala. Wa me lo ko ma. Le kai mo se fu le ola. Praise the Lord. Ale fa kal sanga Yesu Keriso matai. Fa mole mai se avangoa se ko ngofo eli fa kali olio se yo nga lue se kau fa malu le loko lea si ave yang yoko. Amen. E ila lu translation ai fa nga me punga le tang DUNG ku lo le ko mang e ka o ma ko pul mo mangiua e ka o ku ilo fekilesa o hoka ai le mangugi le ke le fia la kalaka ya famela ya le upula una a mai se yo nga lue fa malu lo ko le ma ko mai se yo ka penga ngai meia ava ko ngai fa ka la ikia se fa yo ka no riska se longa wo for mai fa lo salmo se longa wo nga fa ma sa fika uri ki nga fa ko lo fa mo la lo longa lo ko le famela kala nga lue fa ngwa matai e ke foi me ka usanga o fu. He's alive. Make your self-assessment, your self-evaluation. Kilo i fai oe. O nga e loa leo lau fai unga ma lau whiwhiringa fai. Langa nga o oea e malamalama ya oe malo ai. Nga o au ke malamalama ya kia o malo ai. Ai ale leo nga kahairo i loa mele. O nga e loa leo. O lai le rito e tūr karti.
But the good news for us, he is able, he is available, and he is alive. Ia te oe lea i elo vi inga, i le nei tae ao. Ngā lue atu lau upu, ia whai ma wha manuianga lea i e. Ia mātou tangata au auna, o luma na i o mātou whanau mo mātou ainga. Ai siri siri ai leo lai whawawao. Whawtai tere ngā pa i e lau fisosoani. Ia maua lunga sau vi inga Yesu e whawawao. Amene. Amen.